Fohla wena awuteli awulali wena awubati kuthoma ingani phela emehlo akho ahlala abhekile emhlabeni abheke umuntu emhlabeni uthangaye kufena saphile emhlabeni Jehova lofohla ufohla kusangane bosonganyeti netimfamona emhlabeni benza i-short meeting babutane bodwa uthi uphumelela kanjani lona ngomaphela besithi sivalile emhlabeni bakhohle ukuthi uNkulunkulu lovula kwavali umuntu emhlabeni Jehova lofohla awusofohle ke mafohla awujesu ufohla waze wafohlela lazalalela emathuneni wafohla waze wafohlela Bartimewu impumputhe ufohla waze wafohlela Israyeli eGibhithe wafohla waze wafohlela Davide ku-Absalom ufohla waze wafohlela Daniel emgodini wamabhubesi wafohla waze wabafohlela nasemthimbeni wasekhana yini ke lengakubamba ukuthi ungangifohleli mina Jehova lo ufohlako mina ngikhonza wena simakathe mina ngikhonza wena simakathe ngifohlele mafohla yena nesivalo ngikubalile baba nathi sisise ngikubalile wena baba ukhulile mansini abantwana baka-Israyeli bahamba kuyo indlela ebengena lutho sengathi isandla sakho lesinemandla singathatha indawo yaso kule yami yona impilo ngisho lesandla lesinemandla lesabamba falo ngeJerusalem eGibhithe wadedela Israyeli ngekusheshe eGibhithe uNkulunkulu ofohlako Jehova lofohlako forward nangijesu nawe angakufohlela kodwa kuya senekutholakala ingani phela lamuhla usanze ngemusa unciphe ngelaka uthi lo munye emhlaye buya uyofana nenvoda lekhokho esidliso uyokwanza ngelaka nciphe ngemusa fohla mafohla yena nesivalo